Біздің тамашасыларға, хөрмәтле жюри ағзаларына Аманат инструменталь ансамбленен музыкаль бүләк. Баянда Галидор Карасулин һәм Булат Мужахмәтов, Курайда Илнур Аслаев.
Сәхнәдөрендә икенче туалыклы Юлия Байтурина. Кул сабып каршылайкта, хөрмәтле тамашачылар. Сәхнәдә икенче тул авылы китапханасы Фәния Мәҗидовна Сатраяктар, кул сабып каршылайктар.
солисткаһы Айлина Баязитова. Шулай итеп сәхнәгә хөрмәтле тамашачылар, Аделина Карабаева Янниге тауды. Улар 20 генә. Башкортостандың төрле авыл һәм калаларынан йыелгандар. 6 айлык Белорет кызылыгын бетергән үсмерләрне Уралдагы Ревда каласына эшкә җибәрделәр. Бөтәһенә дә 15 генә яшь. 41 елның каты һавыл кыш иде. Немецләр Мәскәү янында гына. Үсмерләрне заводка алып килделәр дә цехтарга тараттылар. Сабит Шерпатреб цехына эләкте. Ятакка үзенең якташы Рәүф менән бергә урынлаштылар. Бер көндө Сабит ятактагы мейескә үзенең итектәрен тыгып куйды. Йылырак та, корырак та булыр янәһе. Мейес һавыны бетеп бара иде. Бер аҙ гына көлө өйөлөп тора. Хәйертәнсәк, мейестән кара күмергә әйләнеп бөрешкән тире киҫәктәрен генә тапты. Хром итектәр янып бөткәйне. Шул вакыт бүлмәгә йыйыштырылса апай килеп керде. Ай, сгарели! Шулай шул. Нисек кенә эшкә бараһың инде хәзер? Ул иңбаштарын гына һикертте. Батюшки, хөкем итәләр бит. Катын ишеккә карай ыңғайлана. Мин хәзер 10 минутлап вакыт үтүгә ул бер ботинка тотып килеп инде.
Дөрөҫөрәге, ярым ботинка. Ак, киндердән, шнурҙары ла юҡ, бысыраҡ тапалып ҡыйшайып бөткән. 42-нче размерлы. Еремдеке, тине ҡатын. Тиҙ генә кейҙе йүгер, бәлким өлгөрөрһөң. Ул тиҙ генә аяҡтарын ошо ботинкаға тыҡты ла заводҡа ҡарай сапты. Гудокка һынаулы ғына минуттар ҡалғайны. Секундтар тиһәң дә була. Ул шәберәк йүгерҙе, барса көсөнә тырышты. Һуңланың, эшем хөрт, нимә генә була инде хәҙер? Ниһайәт сәғәтте күреп ҡалды. Сәғәт теле 7-не ашатлап үткәнгә 10 минут ваҡыт үткән. Тағы ла йөҙәтен һәм Сабит проходныйға атылып килеп инде. Ҡайҙа? Ниндәй цехтан? Фамилия? Баймурзин Сабит. Ҡайҙа эшләйһең? Ширпотребта. Ҡарашын элкейгән апай уның фамилияһын яҙҙы ла үткәреп ебәрҙе. Сабит үҙенең цехына атылып барып керҙе. Йоҡлап ҡалдыңмы? Уның янына Анна Графовна килеп баҫты. Сабит уға мейестә янған итектәре тураһында йыйыштырыусы апайҙың уға ошо меҫкен ботинкаларҙың алып килеүен һөйләп бирҙе. Господи! Ирендәрен әрнеүле бер шәйтте Анна Графовна. Һин нимә? Кем инде хәҙер итектәрен мейестә киптерә? Бигерәк бала ғынаһың шул. Йә, ярай, бар эшлә. Ә һуңғараҡ тағы ла бер бәхетһеҙлек булды. Әлеге сабылған ҡайғы. Һауырлыҡтар менән сағыштырһаң, сүп кенә кеүек. Сабит икмәк карточкаларын юғалтты. Кистән ул икмәк барып алды. Карточкаларҙы бумажнигына аҡсалары менән бергә һалды. Быныһын ул бик яҡшы хәтерләй. Юҡ, төшөрөп ҡалдырыуы мөмкин дә түгел. Хурлағанда, ышанырға теләмәйенсә, ышана алмайынса, ул ҡабат-ҡабат бумажнигын тентекләп кәсәләрен, йөйҙәрен ҡапшап сыҡты. Карточкалар юҡ ине. Ниндәй мандымаҫ кеше булып сыҡты һуң? Нишләп ул ваҡытта бумажникка теймәгәндәр, аҡсалар да урынында? Ул үҙенең бәхетһеҙлеге тураһында Рәүефкә һөйләп бирҙе. Рәүеф уға өндәшмәй генә ҡараны ла, уҫал итеп әйтеп ҡуйҙы. Эх, һин, туңаяҡ, ауыҙ асып тормаҫ кәрәк ине. Тығылып алғандар инде. Бына хәҙер эсеңде эскә тартып йөрө инде. Сабит икмәкһеҙ генә йәшәй башланы. Ҡатындарҙың берәйһе былай да көн һайын паёгынан берәй картуф ҡоймағымы, йә икмәк һынығымы биргән була. Сабит уңайһыҙланып баш тарта. Ҡатындар уны йәлләп кенә әрләп алалар. Әгәр ашамаһаң, хәлһеҙләнеп күтәреп ятаһың бит. Сабит бер туҡтауһыҙ юғалған икмәк карточкалары тураһында уйланы. Ул бит бик яҡшы хәтерләй. Кистән ул икмәк барып алды, һатыусы карточкаларҙы ҡайсы менән киҫеп алды, ҡалғандарын уға кире бирҙе. Ул ҡабат-ҡабат бумажнигының кәҫәләрен, салбарының кәҫәләрен ҡарап сыҡты. Карточкалар юҡ ине. Сәхнә түрендә Айгөл Иделбаева. Мөғжизәгә ышанам. Ошо
Айгүл Игербаева болды әмесі. Шул хаттан хисләнә бирганы ила килеп китте хаттан. Башкорт хатын-кызларның сифаттарын түгел янып кына бөтерлек, эшкә тилбер улар телгә маһир, халкыбызның алтын бөртеге. Хөрмәтле тамашачылар, иң талантлы, иң тантаналы минутларда якынлаша. Бүгенге матурлык, тыйнаклык, гүзәллек бәйгесенең йомгакларын билдәләр һәм бүләкләр өчен һүзде багалама төкерә агзаларына тапшырабыз. Һәм сәхнәгә якташ язучы, шагыйрь һәм журналист, Агыдел журналының баш мөхәррир урынбасары Әхмәр Гүмәр Утабайды. Сакраевтар, хөрмәтле тамашачылар, бу сарап ташлайыктар, әйдәгез, рәхим итегез монда. Hammaga hürmetli yurttaşlar, сол тектен тойғыларға берілді кебе, көз қамашты, сол тектен хистер, мен ойлаймын да, Таңсұлпан апай, енді толқынланғанда Таңсұлпан апай болғандар енді, сөңке, ол бүгінгі күнде балалары, өзінің әсердерін, өзінің балаларын яңынан тапқан ұмақ болды. Сондай кесерештер. Сөңке, бұнда бет балалар сығыз жағында ебет, балалардың күңгілі менен, олардың ауызы менен Құдай тағала өзі сөйлешет ебет, өзі үндешет ебет. Соға, сол теккен хистерге бұл толышты ебет. Мен бұл айтып әйтерінім. Вақытында Баймақ райкомының бірінші секретары болып ішлеген Милләт Тасболатұлы Ұлы Хәкимов сол айтып әйткен. Баймақ ері ол Хәкімет қожағымақ. 3 жыл өмір алыр үшін 5 жыл тырышы керек деген. Мен оның көздері солайға құрып әйтерінен Башқұртстандағы 5 білдәді шәхестің 3 жыл Баймақтан. Рахмат әйткән теләкләрегезне шулай итеп, бүләкләргә күрсәтәләр. Диплом Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипованың иҗатына арналган Тәңкәле кыз район конкурсында Баймагыбыз өмете номинациясында җиңүче Сөмбел Калмөхәммәтова Ургада авылыннан. Тәңкәле кыз район конкурсында Сая кыз номинациясында җиңүче Айнагөл Урмандаева. Темес авылынан алкышларны енемәйтә. Шундай диплом Тәңкәле кыз район конкурсында Рухлы һылыу номинациясында җиңүче Розалина Даутбаева Мәрәт авылынан бүләкләнә. Тәңкәле кыз район конкурсында тамашасы һөюе номинациясында җиңүче Зөһрә Шәйхмәтова Болсыр авылыннан. İlklerikə köməkləşib foto çəkdir. Alqışlar da yerləmə gəlir. Добрый день, Әхмәр Гүмәр улы. Қол сабаяқтар хөрмәтле тамашачылар хөрмәтләр. Шулай итеп безнең сәхнәгә Агыдел журналының баш мөхәррире, язучы, шагыйрь һәм журналист Мөнир Кунакны сакрабыз, рәхим итегез. Бу сарап каршылайыктар. Хәерле
күн, хәйрле кис. Мына Бикбайның шундыйлары бар. Бәхетлер янында бәхетле болы келіп тик тора дигән. Бүген ихлас ул дигән мына ошо үзебезнең кызларыбызны, тәңкәле, рухлы, телһөяр, илһөяр кызларыбызны күреп, үземне бәхет итеп тоелып булды. Бүгін көндә мына без Зурайда отырғандар күріп тел, рухият тағында тұрысылар, күпмелер борсылулар кешірәбіз. Халқыбыздың келәсәге турағында, илебезден келәсәге турағында. Һәм ошо күркәм ошондай рухлы байрамды күрһәм, шул сиздәр карала юкка сыга күңел көйенә. Рәхмәт һеҙгә. Мында мына әле Зурайдың ултырышы булды битенде. Карайбызга мен күләмен дә. Инде 10 кызга бере сурып бирек тугайттым. Бәйге булган бәйге битенде. Ихлас тотлайым, тотланам, зурланам баймактар белән. Зор рәхмәт әйткән теләкләребез өчен. Шулай итеп, диплом Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипованың иҗатына арналган Тәңкәле кыз район конкурсында гүзәллек номинациясында җиңүчесе Айгөл Умарлакаева Яр атауына бүләкләнә. Сәхнә устаһы номинациясында җиңүчесе Баязитова Айлина Баймакова бүләкләнә. Тәңкәле кыз район конкурсында нәзакәтлек номинациясында җиңүчесе Мургизә Икәнбаева Түбә авылыннан. Диплом Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипова иҗатына арналган Тәңкәле кыз конкурсы катнашучысы Аделина Карабаева Агыйдел журналының махсус призы менән бүләкләнә. Аделина бул сабайлыктар. Кирбес халыгында 2 китап чыгарды. Безнең Агыйделнең 100 еллыгы менән монда Агыйделнең 100 еллык тарихында башкорт 100 башкорт язучысының 100 шәп хикәят ителгән. Монда байлыкларга бик күп. Бул сабайлыктар, хөрмәтле тамашачылар. Зур рәхмәт сезгә. Киләсе конкурсында бүләкләү өчен сәхнәгә Баймак районы хатын-кызлар советы рәисе Гөлшат Римкада Бай дәүләтенең Сахрабад рәхим итегез сәхнә түренә. Бу сабайлыктар идең. Хәерле кич, хөрмәтле конкурсанттарыбыз, хәерле кич бүген матурлык сынактарына матурлык, гүзәллек байрамының шаһитләре, хәерле кич барыгызга. Бүген бөтәбез дә сынакта матурлык, гүзәллек, рухиятлек, нәзакәтлекне күрдек. Менә ошондай рухтан кызлар үткәгез, һездән матур әсәйләр, матур хатын-кызлар буласак. Һәрвакытта менә ничек сәхнәләр бүген булдыгыз. Һәрвакытта шул маркагызны төшермәгез, һәрвакытта шулай хаклагыз. Һәм бүгенге көндә Таңсулпан апайны нык зурайттыгыз, нык рухландырдыгыз, ул тагы матур әсәрләр белән безне куандырып торыр дип ышанабыз. Рәхмәт әйткән теләкләрегез. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, иң
Тетерекли вакытта келбетте ул да булһа безнең өченче урынды билгеләясәк. Диплом Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипованың иҗатына арналган Тәңкәле кыз район конкурсында өченче урынды яулаучы Юлия Байтурина билдерәнде. İlk foto çekti. Зур рәхмәт сезгә Гөлшәфрин кызы, урынга утырган микән? Зур рәхмәт. Ортабыңга конкурсантты бүләкләү өчен Баймак кала хакимияте башлыгы Радмир Итат улы Итәбаевка тапшырабыз. Кул саат каршылайык әйдәгез рәхмәт итегез уртага. Hörmətli Tаңсулпан апай, Мөнир Сәхрияла улы, Әхмәт Жумар улы, кадерле достар, кадерле конкурсанттар, кадрлар. Шундай бүген матур күркәм байрамның шаһиты булдык. Таңсулпан апай, без һеҙҙең менән горурланабыҙ. Һеҙҙең ижадығыҙ менән горурланабыҙ. Һеҙ беҙҙең районыбыҙҙың, республикабыҙҙың арҙаҡлы шәхесе, беҙҙең өсөн һеҙ өлгө. Һеҙҙең ижадығыҙ менән балалар ғына түгел, беҙ үҙебеҙ ҙә ҡыҙыҡһынып уҡыйбыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Әхмәр ағай һәм Мөнир Сәхрияла улы, һеҙгә рәхмәт. Ошондай байрамға көс өҫтәп, йәм өҫтәп, ярҙамға килгәнегеҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Һәм әйткем килә инде, мына ошо күркәм байрамды үткәрүсе ойоштороусыларға, беҙҙең Үҙәк китапхана эшмәкәрҙәренә, мәҙәниәт бүлегенә, Таңсулпан апайҙы, уның ижадын күтәреп, ҙурлап, ошондай сара үткәргәнегеҙгә. Һәм бына бөгөн шул тиклем матур, ошо матур, һылыу, сибәр, беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары үҙҙәренең һәләттәрен күрһәттеләр. Ысынлап та беҙҙең халыҡ матур, ысынлап та беҙҙең халыҡ йор күҙле, ысынлап та беҙҙең халыҡ тырыш һәм маҡсатҡа ирешеүсән. Барығыҙ ла байрам менән, һеҙгә киләсәктә тағы ла ҙур-ҙур еңеүҙәр, ҙур уңыштар, тағы ла юғарыраҡ, бейегерәк сәхнәләрҙә. Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипованың ижатына арналган Тәңкәле кыз район конкурсында икенсе урын яулаучы Аделина Ҡарабаева Йәнйегет ауылынан бүләкләнә. Ул сарып ҡаршылайыҡ. Шулай итеп, игътибар тантаналы минуттарда килеп етте. Тәңкәле кыз конкурсының төп еңеүсеһен иғлан итергә һәм бүләкләр өсөн сәхнә түренә Башҡортостандың халыҡ язучыһы Таңсулпан Хизбулла ҡыҙы Ғарипованы һәм Баймак Биләмара Үҙәк китапханаһы директоры Зилә Вәкил ҡыҙы Мортазнаны саҡырабыҙ. Ҡул сабып ҡаршылайыҡтар, хөрмәтле тамашасылар. Хөрмәтле якташтар, замандаштар, рухташтар, каләмдәштәр, менә шундай матур байрам бара бүгін Баймакта. Баймактың
яшь кыздары, яшь көстәре, Баймактың киләсәге матурлыкта, зирәклектә, нәзакәтлектә көч сынашы, майдан тота. Уйлап утырам, ошо яшьтә мин ошо кызлар һымак майдан тота алыр инем микән дип. Еңел түгел бит ул. Сәхнәгә сыгып һүз әйтеүе, йөрәктә майдан тотуы, уның өчен йөрәк кирәк. Үҙеңә ышаныс кирәк. Үҙеңдең булмышыңа, ошо яшькә тиклем яшәгән тормышыңа, акылыңа, үҙеңә һалынган йөкмәткегә ышаныс кирәк. Тырышһаң булалыр, менә күрәгез. Без күрдек, тырышһаң, бакһаң була. Һеҙҙең йәшегеҙҙә минең заманда мин яшәнем, ул ваҡытта Түбә ҡасабаһында уҡыным. Шунда Түбәнең мәктәбенең подвалдағы клубында тамашалар ҡорҙоҡ. Хәтерләйем, ҡара өйҙәрҙә уйнаным мин анда. Ҡарлуғасты уйнаным. Түбә сәхнәһенә килеп мендек хатта. Унда беҙ ҡарлуғасты Түбә халҡына ҡуйҙыҡ. Күрәһең, беҙҙә нимәлер эшләгәнбеҙ, тырышҡанбыҙ һәм Күсейҙән Түбәгә тиклем 25 саҡрымдың 3 йыл буйына йәйәлә биреп уҡығанда, әлбиттә, күҙ алдында торҙо оло маҡсатым, аҡ елкәнем. Мына шул оло маҡсатым, аҡ елкәнем, мына шундай бурандарда, ямғырҙарда, ырашҡыларҙа аҙаштырманы, арытманы, юҡлыҡҡа һылтанып, үҙебеҙҙең идеалға өмөткә һәм киләсәккә ынтылыуҙан беҙ туҡтаманыҡ. Шул ваҡытта уҡыған балалар барыһы. Мин шул хәтлем әҙәбиәтте яраттым. Шул әҙәбиәт хаҡына бөтә ауырлыҡтарҙы еңеп сыҡтым. Мына һеҙҙең дә бөгөн уйлап ултырам, һеҙҙең дә аҡ елкәнегеҙ бар. Шул аҡ елкәнгә тоғро ҡалығыҙ. Тормош бер ҡайҙа ла әлбиттә ҡыҙыҡ бала тәрбиәләп ҡуймай тормош юлында. Һеҙгә үҙегеҙгә юл ярырға тура киләсәк. Шул юл ярғанлыҡта бармаһын өсөн һеҙҙең аҡ елкәнегеҙ, маҡсатығыҙ, оло маҡсатығыҙ булырға тейеш. Бөгөн һеҙ, мин уйлайым, маҡсатты ҡуя белгән ҡыҙҙарһығыҙ дип. Бына быйыл, мәҫәлән, Башҡорт сәнғәт академияһы яңы курсия Айрат Абушахманов менән Хөрмәт Үтәшев Башҡорт академия драма театры өсөн артистар әҙерләү курсы йыя. Мына һеҙҙең күптәрегеҙ мына унда уҡый алыр ине. Әлбиттә, үҙ өҫтөндә эшләр кәрәк. Башҡорт телендә китаптарҙы күберәк уҡыр кәрәк. Мин һеҙҙең бөгөн өҙөктәрҙе һөйләгәнегеҙгә ҡарап шуны аңланым, күп уҡыр кәрәк. Дикция өҫтөндә эшләр кәрәк. Әгәр дә сәнғәт юлына аяҡ баҫырға уйлаһағыҙ, һеҙгә бит бөтә юлдар асыҡ. Хәҙер, әлхәмдулилләһ, шөкөр, уҡыйым тигән кеше уҡый ала. Шундай ҙур эш эшләнегеҙ. Һеҙҙең менән бергә үҙемдең йәшлегемде кисерҙем бөгөн. Шул хикәйәләрҙе яҙған ваҡытҡа әйләнеп ҡайттым. Һеҙҙең менән бергә йырланым, бейенем, һөйләнем, уйнаным. Һеҙ мине йәшлегем алып ҡайттығыҙ. Бер башҡа күтәрҙегеҙ, 10 йәшкә йәшәттегеҙ. Бөгөн шунда алып ерҙән килеп, һеҙҙең ижадығыҙға баһа бирер өсөн килгән ҡәләмдәштәремә рәхмәт. Мөнир менән Әхмәргә, улар 2 йыл элек килеп, шулай уҡ жюри ағзаһы булдылар. Һәм шул ваҡытта Мөнир әйткәйне, бына бындай конкурсты тик Баймаҡ районында ғына үткәреп була республикала дип.
Мен вакытта мен хилкәнеп аптырап калган, ни өчен Венер шулай дип әйтә икән тип. Ысынлап уйлап төптән уйлап караһаң, бына шулай килеп сәхнәлә майдан тотыр өчен ул һеҙ ниндәй тамадарга таянып торган балалар булырга тейешһегеҙ. Ул боронғолоҡ, ул традициялар. Ул шул традициялар нигеҙендә үҫеү, ул һеҙҙең ата-әсәләрегеҙҙең шул традициялар нигеҙендә һеҙҙе тәрбиәләүе күп нәмәләр ята. Буаттарҙан килгән халыҡтың аҡылы ята, мәҙәнилеге ята һәм нисек кенә сәхнә тормошығыҙ һеҙҙең ҙур булмаған хәлдә лә сәхнә культураһы ята. Бына уны ҡапыл ғына эшләп булмай. Ысынлап та тота килеп, тимә бер районға барып, бына был конкурсты үткәреп булмай торғандыр. Ул яһаттан да беҙҙең Баймаҡтар өлгө булып тора. Һәм мин, һин нимә менән бәхетле тип һораһалар минән, берәй ваҡыт шундай һорауҙы бирһәләр, мин бер шикләнмәйенсә әйтергә минең яуабым күптән әҙер. Мин үҙемдең Баймаҡ районында тыуып үҫеүем менән шул хәтле бәхетлемен. Хөрмәтле тамашасылар, игътибар иң тантаналы минуттарда килеп етте. Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Таңсулпан Ғарипованың ижадына арналған «Тәңкәле ҡыҙ» район конкурсында беренсе урын яулаусы Розалия Аҫылғужина Илке Сибай ауылынан. Конкурсанттарға ғына тәғәйенләнгән ошондай китаптар таратыла. Иҫтәлеккә бәйгеселәр, хөрмәтле тамашасылар, алып араны яҡынайтып килгән хөрмәтле ҡунаҡтар. Рухлы, сая, ысын башҡорт ҡыҙҙары ҡатнашҡан бәйге тамам. Был бәйгене ойоштороуға күп көс һалған коллегаларым китапханасыларға, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәренә, башҡорт теле уҡытыусыларына, ҡыҙҙарҙың ата-әсәләренә, ауыл хакимиәте башлыҡтарына оло рәхмәтемде еткерәм. Бөгөнгө сарала Таңсулпан апайҙың үҙенең ҡатнашыуы әлбиттә ҙур мәртәбә. Хөрмәтле ҡыҙҙар, Таңсулпан Хизбулла ҡыҙы менән бер сәхнәлә баҫып тороуығыҙ үҙе ҙур ваҡиға. Ошо бәйгелә күрһәткән иң матур сифаттарығыҙҙы юғалтмайса, артабанда тормош юлынан ғорур атларығыҙ һәм ысын рухлы башҡорт ҡыҙҙары булып ҡалырһығыҙ дип ышанабыҙ. Был бәйге һеҙҙең алдағы уңыштарығыҙға старт ҡына булһын. Рәхмәт барығыҙға ла.
Баймак билемара үдә китапханаһы Баймак районының мәдәният бүлегенең берлектә оештырган Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гариповның иҗатына арналган тәңкәлеге конкурсын төбәктә үткәрергә ярдәм күрсәткән өчен Мәрәт авыл биләмә башлыгы Нәдербаев Шамил Сәгъди улын рәхмәт хаты белән бүләкләй. Шундай ук рәхмәт хаты белән тәңкәлеге конкурсын төбәктә үткәрергә ярдәм күрсәткән өчен икенче Эткол авыл биләмә башлыгы Әминев Амур Зиннәтулла улын бүләкләйбез. Рәхим итегез монда. Таңсулпан Фәймәтергә иктелек Баймак ереннән Шулайматур сәскә белемәне. Бүгенге бәйгеләр катнашучысы кызларыбызга матур ял минутлары бүләк иткәннәр өчен зур рәхмәтебезне белдерәйектәр. Укуларында уңыштар, һаулык, шатлык һәм бәхет теләйектәр. Әһелнең белән хөрмәтле тамашачыларыбыз һәм абруйлы кунакларыбыз исәнлектә, иминлектә киләһе очрашканнарга тиклем хушлашабыз.